to also delegate Abokrata no ni enkomo mo di dada osofo salifo amako ne ba ye de na tum 6 months any parent to 12k no ye di ho nkomo bebre nti ye nto aso na ye konsam foforo mu a ye Kwame Blaine so na akire mu se asase bia ye so na afa no o se no kra bia enimo Western Group CEO na ye say Sino Africa's land ye so wafa o se no kra bia enimo nti ye ho nsam so no make us say 14 colleges University charter one so yama one sa grant no to one gira brane and also ehon sam no Dr. to force so na dokokobo may say swafo chef finance so penen toto penen no a one fa budget no emra ene ntisa wo ye na delay and so mote ehon sunso no ewo honti one famre no ehon semni easy enso na dia desre to ni mo no wo mu hia bambe mu den if he say ya 9 outstanding results be was one more edeba bonten na before ebeba won be collation no ne ade no just wo munya bambo into was Sreman Penny Nanado and man penny ato be John Dramani Mahama security task force no so won be mo won ho ban se be won betumi declare na afia sumdue atumi aba delegate the Bakrata wo de ba no pay and no Republic Press and so sa de yeah EC 117 na ba ne salifo akode no so wo de aba no pay Telegraphic the Bakrata no so enie ora Thomas Tanko Musa our year General Secretary Manat ono eka say so mu hia dedicate fund to pre-tertiary education yet not for eka say next government na eba almost say womunya fotuo bi ebeboa na free SHS no so atumi agyeja na so enom ne anema bebre wo ho ECD no so womo asade aba na fe Bishop Salifo Makoba no so de ewa hanti abna nsem da makeka bia enti mamemfa